Snake. Snake ko na mo ah. Horse. Siya mo tayo surong. Cow. Cow ko na mo ah. Cat. Sheep. Apple. Cat. Ayan na iti. Kita man tani. Ayan na iti. Payong. Ayan na iti. Lugan. Apo, glaingan. Ayan na ti fish. Ayan na ti. Ayan si daom ti fish. Ayan na iti balloon. Ayan na ti balloon. Oh, ayan na iti. Yay! Kasi, kasi dino ka ni patay mo ti balon. Oh, kat ayan na mo ti egg. Ayo. Ayan na ti egg. Itlog. Oh. Sino tayo? Luto ka ti itlog. Sino ti Mike favorite ti itlog? Sino? Favorite mo ti itlog? Apo, yaksyon na pa yun. Apo, luto ka na titlog. Ay, wow. Kat ayan na mo, kita pa dyan eh. Ayan na iti pato. Pato, duck. Ay, very good. Kat ayan na met iti lapis. Apo, surat ka no. Ayan, ito nga nalaing. Madulingamon. Apo, kusilap. Datani ti lapis. Duwa yata ko to pat. Kasano to pat? Ayan na iti rabbit. Cat iti. Nag-very good. Doon kat ayan na ti jacket. Papa. Jacket ni papang mo? Yes. Apo. Kat ayan na iti sapatos. Very good. Ay, sapatos pa yun ni papang mo? Very good. Palakpakan tayo. Ayan na. Ayan na. Dog. What is this? Goat. Goat ko lang. Pig. Pig. Pig ko lang. Pig. Horse. Awan day tama din. Golden pencil. Golden pencil. Nyati usar ti pencil. Very good. Nyati usar ti cutting scissors. Gunting. Pig. Kunan mo yan. Chicken. Kunan mo. Arian na ti pencil. Aya, ito duman. Pencil. Lapis. Yan. Ayan ti swimming machine. Ayan na iti. Kita man tani. Ayan na iti payong. Ayan na iti lugan. Apo, glaingan. Ayan na ti fish. Ayan na ti. Ayan si daom ti fish. Ayan na iti balloon. Ayan na ti balloon. Oh, ayan na iti.
Yay! Kasi, Apo, kasi dino ka ni patayaw mo ti balon. Oh, kat ayan na mo ti egg. Ay, ayan na ti egg. Itlog. Oh. Sino Apo, luto ka ti itlog. Sino ti Mike favorite iti itlog? Sino? Favorite mo ti itlog? Apo, yaksyon na pa yun. Apo, luto ka na ti itlog. Ay, wow. Kat ayan na mo, kitab da dyan eh. Ayan na iti pato. Pato, duck. Ay, very good. Kat ayan na met iti lapis. Apo, surat ka no. Ayan na ito nga nalaing. Nadulingamon. Apo, kusilap. Datani ti lapis. Duwa yata ko to pat. Kasano to pat? Ayan na iti rabbit. Ket iti. Nag-very good. Doon kat ayan na ti jacket. Papa. Jacket ni papang mo. Yes. Apo. Ket ayan na iti sapatos. Very good. Ay, sapatos pa yun ni papang mo. Very good. Palakpakan tayo. Vase. Ano? Kaya meta? Ay, nati vase da dyan likod mo. Ata ni, vase deta. Ata ni, Ket, ito dumamati notebook. Awa. Kasano jawan? Data ni. Agisura ni Ma'am Aliyah. Pog dakol ni pang urnan. My name ko naman. Na data. Nagdakol mo lata pang urmon. Ay, ata, kalendaryo deta. Ado numbers na niya. Ata, ayan na. Queen. Notebook. Sige, kaya may tabi. Cute pa cute ka man. Pasano ti smile? Pasano ti smile? Yung Jenny. Kiss. Mwah. Gatoy. One. Jadi bilang aneh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gatoy. Sikan aneh. Yan na. Pig. Tell mama. Nyatoy. Nya na gana. Chicken. Basta ti mamang na. Toy, got. I sip.